Wysławiamy Cię, Panie, bo jesteś dobry, bo Twoje miłosierdzie trwa przez pokolenia. Niech wszyscy żyjący w bojaźni głoszą, że jesteś dobry, że Twoje miłosierdzie trwa przez pokolenia. Ty jesteś moim Bogiem, Ciebie chcę wysławiać. Ty jesteś moim Bogiem, Ciebie wywyższać pragnę. Uwielbiać Cię będę, bo mnie wysłuchałaś i stałeś się moim ocaleniem.